Ya hu na'gåsgas i uhang. Pues bai fa'gåsi ta'lo un råtu. Pues bai fa'gåsi. Pues bai na'loklok hånom. Hånom maipe un nisisita para este. Esta listo i maipen hånom para i uhang. Sa' bai chule' guatu gi labadot guatu. Estague' maipen hånom, este ha bidadå-ña este hu nå'yi påpa' i estague' uhang. Hu nå'yi påpa' i loklok hånom taiguini. Un råtu este taiguini. Pon i na'lågu ha' didide', pues hu na'hon este cold water ni grifu. So, siña i uhang so mapos para u fåra i, to stop the cooking process, hu nå'yi cold water guini. På'go bai na'lilisto este iyo-ku Roma tomatoes. Sa' hu usa este Roma tomatoes para este na klåsen kelaguen, lao nisisita bai laknos este sanhalom-ña taiguini. Sa' ti hu usa i eyi ni gaige i simiyas i tomåtes, hu na'susuha. Ti hu na'susuha este i sanhalom-ña annai gaige i simiyas. Sa' bula eyi este nu hånom-ña, so eyu na hu lalaknos. Ti taiguini hu laknos todu. Pues bai dice este påpa' på'go taiguini. Dice i tomåtes. Lao laknos fine'na i sanhalom-ña sa' puru bula hånom eyu ya ti hu usa. Chåchak taiguini siha i tomåtes, listo. På'go i siboyas lokkue' un nisisita 1 cup, 1 na tåsa ni este i siboyas agaga'. Chachak ha', dice este påpa' just enough to para 1 na tåsa. Dice taiguini siha. este gi bowl, bai na'hålom gi bowl. Na taiguini siha na klåsen pedåsos di na. Taiguini siha na klåsen size. Unu na tåsa este un nisisita. På'go un nisisita unu na tåsa lemon. Unu na tåsa lemon un nisisita para este. Ya bai na'funhåyan este mu'uyo. Esta på'go listo, bai chåcha' gi uhang. Anggen un li'e' ti sen måsa. Pues maolek taiguini para i sa' i lemon siempre nina'mås måsa. Pues chåcha' dångkolon pedåsu ha' i uhang siha taiguini. Mungnga mana'sen dikike'. Taiguini ha' na klåsen pedåsu siha. Chåchak ha' påpa' tres biåhi sa' mandångkolo este siha na uhang. Na taiguini ha' siha na pedåsu, sa' bai na'funhåyan este chumåchak. På'go bai chåchak unu na donne', habanero este na klåsen donne', ya gos pika. Bai chåchak pues bai po'lo hålom gi lemon. Este mana'mås pika este sa' i iyo-ña nu simiyas. Gos maipe este na donne' pika. Chåchak mandikike' ha' este. Pues bai po'lo hålom guini gi lemon. Un nginginge' ha' este i pikå-ña. Metgot dimasiao. Oh, bai båtte ha' este didide' ya bai nå'yi lokkue' nu didide' nu asiga. Half a teaspoon na asiga maolek. Ya bai båtte este un råtu. På'go bai nå'yi hålom ni lemon and i habanero. Nå'yi hålom ni uhang. Ya yilaka', yilaka'. Ekua' kao siña un li'e' este kalan bula didide' i lemon lao åhe'. Maolek este, unu na tåsa este para 2 libras. På'go bai nå'yi hålom ni i red onions. Nå'yi hålom ni i red onions. Pues bai yalaka' ta'lo. Binitu pusión-ña ni siboyas. Pues bai nå'yi hålom ni i Roma tomåtes. Unu na tåsa este hu usa. Para este na klåsen kelaguen uhang ti hu nana'yi nu niyok sa' puede i tomåtes ni hu usa. Pues yalaka' este. Yalaka' asta ki un mix maolek. Pues bai nå'yi ni i spring onions, ti nisisita bai chachak i spring onions, ha. På'go i spring onions, unu na pupon spring onions taiguini hu usa, one bunch, unu na pupon spring onions. Bai chachak. Nå'yi hålom este uttimo anggen, in kåsu un fa'tinas este. Nå'yi hålom i spring onions uttimo. Okay, på'go bai nå'yi hålom ni i spring onions. Estague' uttimo este na ingredient bai nå'yi. Bai yalaka', pues bai na'marinate este kåsi una ora. 1 ora ya u måsa didide' i uhang. Esta listo i låña bai fritu este i titiyas mai'es. Bai fa'tinas i tortilla chips. Esta este manlisto. Li'e' presión-ña. Un gotpe este manmåsa. Gos månnge' este yan tortilla chips na klåsen kelaguen. Bai nå'yi plåtu. Ai, di beras na minannge' i bunitu i kulot-ña. Anggen ya-mu este iyo-ku recipe, chagi muna'lågu sa' ti mappot este na recipe mafa'tinas.